שלום וברכה, ס'איז זייער שווער צו אויסגעבן די ווערטער וואס איך וויל זאגן, אבער ס'איז נאך מער שווערער נישט צו אויסזאגן, ווייל איך האב געליינט, איך האב געהערט, זייער זייער א חשוב'ער רבי וואס איך ווייס אסאך האלטן נישט פון אים, איך האלט פון אים. אבער א גרויסע זאך ביים יענער רבי וויסטע אז מען דארף נישט פאלגען א רבי אויף יעדע זאך ווייל ער איז א רבי. זיין זיין זייער באקאנטע גרויסע פעטער האט זייער שטארק נישט געוואלט וואס ער און ער ער רופט זיך אן נאך אים. ער האט זייער שטארק נישט געוואלט אז מענטשן זאלן אים פאלגן נאר ווייל ער איז א רבי, נאר ווייל ס'דא א סברה, א קלארע סברה על פי תורה וואס מ'דארף טון, וואס מ'דארף נישט טון. און יעצט דער רבי האט געזאגט, א גרויסע רבי, און איך האלט נאך פון אים, אבער איך בין חולק במחילת כבודו, ער האט געזאגט אז ס'איז א שלעכטע זאך אז אסאך היימישע אידן שטיצט אן איינע פון די פארטייס אין אמעריקע קעגן די אנדערע, ווייל ער זאגט ס'איז א גוי'אישע בליק, און מען קען נישט פאררעכענען אמעריקע, מען דארף טראכן נאר פון אונז אליין, וואס דארף זיין פאר אונז קודם, כ'ווייס נישט אויב ס'איז גוט פאר אונז, אבער דער טראכט, דער געדאנק, דער זעלבער רבי האט אמאל געזאגט אז איינער האט אים געפרעגט פארוואס שטיצט דער יענער א שמוציגע גוי, ער האט געזאגט אז יעדער גוי איז שמוציג. און מען דארף נאכאמאל, מען דארף טראכטען וואס איז נוגע צו אונז, און און וואס העלפט אונז. סא איך פרעג דיך, ס'דא א זאך ס'שטייט אין תורה, תורה קדושה אין חומש, יעדע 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 חדר יונגל ווייסט דאך, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ס'שטייט אויך אין נביא אז מ'דארף זיין א אור לגויים, סאו וואס איז אז מ'זאל מ'זאל טראכטן נאר אויף אונז? מ'זאל נישט טראכטן אויף די גאנצע וועלט צו ווערן בעסער, אפילו אביסל בעסער? און ס'איז געווען חשוב'ע אידן, ר' אביגדור מילער, אנדערע, וואס האט געהאלטן אזוי. דאס איז מיין שאלה, דאס איז מיין פראגע. כ'האב נישט קיין תירוץ, איך בעט במחילת כבודו, איך בין נישט, איך בין נישט חולק להכעיס, איך בין נישט מורד, ס'נאר, ס'איז א מחלוקת לשם שמים, אבער איך האב נישט געהערט א תשובה וויאזוי מ'קען פארענטפערן דער חלק. אז אונז אידן די גאנצע די גאנצע סיבה פארוואס מיר זענען אונז אידן איז צו זיין א אור לגויים, נישט נאר דאס אבער דער חצר איז באקאנט קעגן ציוניזם, לא גלו ישראל אלא כדי להסתופף עליהם גרים, נישט נאר גרי צדק, אבער אז די גאנצע וועלט זאל ווערן בעסער ווייל אונז אידן זענען דארט, און מען זאל שטיצן, ס'דא ס'דא אויף ענגליש מען זאגט ס'דא צוויי די ווייניגער פון צוויי רשעות, אז מען זאל שטיצן דער וואס איז מער רשעות'דיג ווייל זיי גייט אונז געבן געלט, און וועגן דעם זאל מען אוועק קויפן די גאנצע רעליגיע? מען זאל אוועק קויפן די גאנצע וועלט פאר אפאר דאלער? דאס דאס פארשטיי איך נישט, איך דארף א תשובה, איך דארף א קלארע תשובה על פי תורה, נישט נאר אז א רבי זאגט און אז די רבי זאגט מען דארף פאלגען, איך וויל הערן על פי תורה אז אזוי פירט מען? אז מען זאל שטיצען די אלע שמוץ, אפילו די אנדערע זייט איז אויך שמוציג, אבער מען זאל מען זאל אזוי ווי ער האט געזאגט, אבער מען זאל שטיצען די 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 ערגסטע זאכען, און נישט נאר די ערגסטע זאכען, אבער א כפייה אויף די ערגסטע זאכען, ס'איז איין זאך, די אנדערע זייט. זיי זענען שמוציג אפילו מיט די ערגע זאכן, אבער מען האלט זיך אז ס'איז דא פרייהייט, אז מען דארף נישט פאלגן זיי, מען זאל לאזן זיי און מען זאל לאזן אונז, אבער יענע זייט האלט זיך אז מען דארף זיי פאלגן. ס'איז א גרויסע סכנה נישט נאר אז מ'גייט פאררעכטן אמעריקע, אבער אויף אונז אז יענע זייט מאכט א גאנצע קעמפ קעגן אונזערע ישיבות, אונזערע חינוך, אין זיין חצר, אין זיין שטעטל. אבער מען דארף פאלגען זיי אז מען דארף פארלערנען זאכען צו קינדער וואס מען טאר נישט זאגען אפילו פאר א גדול, פאר אן אויפגעוואקסטע מענטש זאל אויך נישט הערן אזעלכע זאכען וואס זיי האלטן אז מען דארף געבן צו די קינדער, און און זיי דארף מען שטיצען, און דאס איז א זאך אז מען מען קען נישט פאררעכענען אמעריקא. וואס איז מיט אונז? אז מען זאגט אז ס'איז א זאך פון פון אונזערע מענטשן, דאס דאס איז נוגע צו אונז, אז זיי גייט כופה זיין אויף אונז צו צו מיטהאלטן זייער וועג. וואס זאל מען טון? איך פארשטיי נישט, איך ווייס נישט. אייבערשטער זאל העלפן. איך וויל א תשובה, איך בין איך בין נישט מורד במלכות, איך בין נישט און איך בין נישט קיין כפוי טובה, און איך איך וויל נאר פארשטאנען אויב ס'איז דא א תשובה ווי אזוי מ'קען אזוי האלטן, ווי אזוי מ'קען, איך וויל נאר וויסן וואס איז, אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זען א בעסערע וועלט. די אייבערשטער פירט די וועלט, ס'איז נישט דער פארטיי נישט דער פארטיי, אבער אין די וועלט מען באקומט מען לערנט אויס פון חומש מען לערנט אויס פון נביא מען לערנט אויס פון חזל אז מען באקומט אויף וועמען ס'קומט צו אונז, פארשטייט? אז אז אויב אויב מיר זענען שלעכט, מען גייט באקומען שלעכטע מנהיגים. אויב מיר זענען גוט, מען גייט באקומען גוטע מנהיגים. און מען געזעהט בימי שופטי שופטים, און און אין ספר מלכים, מען געזעהן אמאל איז געווען א גוטע קעניג, אמאל איז געווען א שלעכטע קעניג, און אלעס איז געווארן פארוואס? ווייל די אידן זענען געווען שלעכט אדער גוט. און די זעלבע זאך מיט די וועלט, אז אז מיר זענען, מען האלט זיך שלעכט, מען גייט באקומען א שלעכטע קעניג, מען האלט זיך גוט, גייט באקומען א גוטע קעניג. און דאס, די גאנצע זאך פארשטיי איך נישט, סאו איך איך וויל איך וויל זייער שטארק הערן א תשובה וואס וואס מען גייט טון, וואס מען קען טון. אין די וועלט, די אייבערשטער זאל העלפען מען זאל זעהן גוטע זאכען, און התגלות כבוד שמים איז די עיקר זאך, אז און די כבוד שמים דארף זיין בהתגלות, און נישט, און דאס איז דאס איז וואס איך פרעג, ווייל איינער זאגט ער איז קעגן ציוניזם, אבער ער האט צוגעשטעלט א ציוניסטישע זאך דא אין אמעריקע, אז מען דארף טראכטן נאר אויף אונז און נישט אויף יענעם. דאס איז א ציוניסטישע טראכט. דאס איז מיין שאלה, דאס איז מיין פראגע. אפשר איך בין טאקע פארגויאישט, אבער איך איך האב געזען ס'איז מער א גויאישקייט צו טראכטן נאר אויף אויף א מענטש'ס איינציג אייגענע פאלק, צו זיין פאלקיש. דאס איז א גויאישקייט, דאס איז נישט א אידישקייט, די אידישע וועג איז מלא כל הארץ כבודו, צו זיין א אור לגויים, צו זיין ממלכת כהנים וגוי קדוש, צו טאקע פאררעכענען אמעריקע און די גאנצע וועלט, צו ברענגען התגלות כבוד שמים, נישט נאר פאר אונז אידן, אבער פאר די גאנצע וועלט, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז די גאנצע וועלט זאל זיין מלא כל הארץ כבודו, און מיט התגלות כבוד שמים במהרה בימינו אמן.